penonton sana bergabung. Pak Julia, Swastiastu. Pak Swastiastu Pak Juliana. Halo Rika. Jarang benten sana bergabung malih. Halo Krisna.
Nggih, krana sampun galah. Om Swastiastu. Ing semeton tiang sanes sampun bergabung. Sukseme sampun preside miar sayang titiang malih jebos jagi nguacen puisi bahasa Bali sadurung nyanyi lugrayang titiang nyihnayang angge dumun uningayang wastan titiang Putu Ayum Desiani tiang mahasiswa ring Drike tiang ngambil jurusan Dharma Acarya program studi sastra agama lan pendidikan bahasa Bali mangkin tiang wau semester kalih artike pinake founder media Suara Saking Bali sanes sampun ngicenin tiang genah lan galah ring rahina mangkin jaging wacen puisi puniki lan matur sukseme aturang titiang majeng ring program studi sastra agama lan pendidikan bahasa Bali sanes sampun ngicenin titiang kesempatan ring rahina mangkin anggen titiang melajahang rage antuk sastra bahasa miwah aksara Bali. Rirahina mangkin tiang jagi nguacen puisi bahasa Bali. Nggih, pangton suwe nike rana sampun galah. Titiang kekawitin manten. Titiang kekawitin manten antuk nguacen puisi saneka pertama. Puisi saneka pertama mamurde Suara Saking Setre oleh Made Sangre. Wah, suwud je suwud entegang bayuni maplalianan najiapi tonden kemerase limane pun ingsun tan purna tan lile yen gegumuk kesambehin kembang ure ngetahun nanging lali ring sesane piwal ring swedarma. Wah, suwud je suwud
suwud megeburan marep ring anak melalung tonden kemerase ragane lepek belus ndayang tingalen tingkahe toleh tunduni kengken nah nejani dab-daba sadereng gong macegur wah suwud ja suwud tunggalang hidepe ke tiang wacian puisi saneka pertama kangyang nggih Swastiastu Bu Desi. Nggih tiang lanturang manten ke puisi saneka kaping kalih. Mamorde Jinah oleh Imade Suarse. Sirek Jinah muncuk panah saneside nyungge nglintangin galah lan sangkan jinah metu pongah sangkan jinah sami tunggah sangkan jinah tegak melah sangkan jinah niktig tangkah sangkan jinah begak tingkah sangkan jinah mata sangkan jinah elah nampah jinah cangkah jinah ngerana yang punya jinah ngerana yang punah jinah ngerana yang puncah jinah ngerana yang lumah jinah ngerana yang kalah jinah ngerana yang belah jinah ngerana yang pecah napi malih jinah antuk nyarah lan nyajah duwe tengah jinah neng ke langit linggah jinah nongsok ke pangkung lebah nah sampunang ampah lali ring sang hyang titah lagu te begah ngelah jinah inggih sampun nike tiang wacen kalih puisi
sampun nike tiang wacan kalih puisi. Kangjang nike nggih tiang wau melaja nike. Yening wenten iwang titiang nunas gangrena sinampura. Matur suksema majeng semeton ide nyarengin dan sampun presiden miar sayang titiang ring rahina mangkin live ring FB puniki. Nggih, mangkin tiang sinep acara puniki antuk para mesanti. Om Santi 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 Om. Suksema.